Ju ju, sei somare pujjo arahat sroddheyo Bonobhantere dangor aoj guri ju ju, upasok upasika lok, 2017 salot Kolikata Baguihati sohorot Pega name ekko Hindu bodrolok mara jeye. Se bodrolokko moronor por hoite ekoi sohorot, Baguihati sohorot jomidar bari buri ret din hakke hakke jor mare. E Pega iyen gurilo, o Pega iyen gurilo, gurilo. Se Pega honna, se Baguihati sohorot ikko majon Hindu bodrolok mok no loi, tattun posa nei. Dhon sompotti bebra di. Buro ole jon tar sompotti rokkona bekkon guri no parer. Ta bebot baini une ekko bile hon, "Hakka, to sompotti amare bhag guri de, ami tore dole palebong. Mamu, to sompotti amare bhag guri de, ami dole palebong." Bicches gurinei bhag guri di. Te ta bebot baini une tokkebo adot bojeyon, thik moto bhat pani no don. Se monot dugo hoda hare hobo? Te jomidar bari buri idu, sama sama boyos do. Te taide jile monot dugo hodani hoi. Murine muri, ta bebot bainire tucche no lagai. Besal no gore. Besal gore de buri di. Ei sa ja je re din 24 ghonta hakke hakke juar pare. Te burir ashe pashe protibesi une burir po jiunore hobor padei don. Burir po ekko Kolikata Medical College-o professor. Te hoyek din roye goi. Rone roi se poredi ta baine ore lak peye. "Baine, mui medical college-o professor. Mui bhut pret bicche no jang. Tobe baine, idening tonanor loge thenei mui ja degilung sunilung, hi no de dor bhut pret agon hor. Gajje icche choi." Te nadinno tananor loge ek ret roye goi. Se ek redo bidire hono sara sobdo nei. Benne hure tananore hor, "Hoi nanu, Pega bile tore besal gora hocche. Hudu?" "Ah, nadin aro ek ret thak." Tarullo redot ret 8:30 bajje. Di nadin borong ai pakgorot nagor madodon. Tara pakgoro duaran aber iye elo, hillo amajje elo. Higgo khek sobdo oye, sekke doran hini no sai. Puk guri tin nadin borong uje ekko posa hundur bujje gi. Puk guri ni siye doran, pakgoro doran. Siye no aber iye age. Te mone hocche de bile, "Oh, hono ekko sotar manye doran ekkenar parok gocche, parok konodi poja hunduro mela di, aro abere di." Ei siye mone hoda hor, hoda hode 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 jurur guri ceiling-anottun ekkur se pollo. Pus guri niji, ceiling-o plaster-o thik age. Ah, plaster juri polle ai. Noi balu ar cement ana puribo. Ar siyen hudu elo? Oi, sale nanu jiyen hoi, Pega tare besar gore. Benne bor oye, Pega bibot baine hudu jiye. Toma mulle bore, toma putto bore dhormo guri dode. Ite dhormo guri dibo. Jeda bare bhat no don, hon mole dhormo guri didak. Accha, thik age, tui guri dile no dile, nanuttun hono sompottir obab nei. Jomidar bari buri ek ret bile nam kirton guri lak, Hare Krishna, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Benne borone je je brahmono nimontron gojjon, sigun elak, tarare dan dilak, bhat habelak, se punyoni Pegar uddesye dan di dilak. Te ja attiyo swajon nimontron gojjon, tarare habelak. Ei se por hoite te Pega ar burore besal no gore ar. Ei punyo bhag dena, manuj muri gele punyo bhag denar system an ai. Buddho dhormo jemon age, Hindu dhormo do age. Kintu Islam dhormo, Christian dhormo, Yahudi dhormo nei. Siyan ole je Muslim, Christian, Yahudi biya punyo sitto loi more, te jogon togon sorgot jai. Jibe pabo sitto loi, te jogon togon dojogot jai, norogot jai. Ar jibe bhut pret jin oi oi, kormo bol sej no ola pojjonto, ei se duk pebe, te pai oi. Siyan olai ei Christian oddusito elaka, Muslim oddusito elaka, ar Ihudi oddusito elakat bej bude dol lagan. Ki tara do ki hude uddor uddor poddoti nei di. Agedi Bharoto sorkar sange dol lagan. Ikke dol no lagan ar hiya. Ikke gurogune bude dol lagan ole bises no jagan. Karon tara lagan no panne. Janye guri manuj motto sat, ei adamigune bekkune milinei mili bhikkhu songho dagi anire songho dan guri dine, uddor oi jan doi. Te sena te dolan sino bana. 2007 salot mor ekko giyeti bebut, Sompriti name ekko giyeti bebut. Te ekko NGO sagori guri de. Tar kormosthan olode Khagrasuri Matiranga upojelar ekkore thumot, uttoredi sumot Tenyong. E se Tenyongo idu ikko rani mile oi jum iye goi. Jum ade ade ta gabujje jibe arekko morottoi ai pai oye goi. Siyan hobor pinei bi ta mobile-e sogaden ta jibore ek goba di. Tore ekkere pucche baj dune pudu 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 duni pele. To se pobotte bo no dim. Se hodagan jiboi ta ma hodagan bicches gojje. Te sinde gurile bile mui je gabujjere hoj pang, se gabujjere loi no pele, ai hitte bajei didung. Te tamma loi jumot jeye, sidu se hoide bikkine, tamma jumo ugure jarar bikkine mojje goi. Ar mojje, te Changma sudom onusare sadinge di don. Sadi di donar por hoite tamma jumot jele, picchedi ekko sagol dogor sora soni, sobdo suni, me, me. Ridi jele hissu nei. Jum sulo jele de, ta muje muje so, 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 so sobdo gore. Bilei hur bele, dan bilei hur bele jai sobdo, sobdo gore. Ridi jele hissu nei. Te adamot jele, gorot jele hoye. Mui de jumot jele anye me me so so sobdo sunonge. Te adamot jele hon, "Pholona ma. Aro dhormo guri dibe de se. To jibe uddor oi no pare goi. Morok," hoi bile. Te ete more rag gurinei fele se. Duppok. Attiyo sone icche hon, hille hon, bujje hon, te monan fire giye. Aro ditiyo bar guri di. Ditiyo bar guri dena poreyo je sini gore. Me me so so sor gore. Arekkan ditiyo bar guri dena, arekkan bariye goi. Hi? Te je tara mojje, bikkine mojje, se jarano ugure dan, Brixton rasta dalabot. Podo udilegoi, harore aja goron guri udi, harore hamra goron udi, te more je iya, podobo degegi, mo bebuttoi. Goda besi rastan sulinei birat ekkan muk. Mane podo udile ama je sehara je podo udi, se je sehara. Se mile seharan, se podobo seharan je anye, o bikke de milebo seharan se anye. Mone ekkan birat pesanot, ikko 10-12 je mile so, darenei der photo utti bole mone hoi. Ama hiye rongani loi, idola rongani bar bej kom noi. Se mugor pechan pudi udona, mui edo acchorjo no hong. Idolar phage phage, ei jol bane. Sogo hi hoide arokkon pudi udona mui edo acchorjo no hong. Mui acchorjo no dattun dattun. Ranga idola, jedege muan bea de, se dub guri dattun hene udile. Mui siyen acchorjo oyonge. Mor ibe ye hongor, tabakko te no batte hong. Pechal gorette. Burma-t ekkan anye ghotona ghotte. Ikko moge tamma murini muri, te bhikkhu songho dagi ani nai, songho dan guri de. Ei onusthan purai, te tamma tare somane de gai. Put, mui bhat hei no pangor. Habor subor mili no pangor. Aro bhikkhu songho dagi nai, aro songho dan guri de. Ei je udot tin bola guri, tino bola somane degi. Hi, ama dhormo mote songho dan guri dile hamakkai pai. Te mama hitte no pai. Etattun bichar gore, utattun bichar gore. Ekko buro master bhante bichar gojje. Se master bhante hode, "Upasok, tui je tomar uddije dhormo budi doi, tomare phang goroj, na de, ja, ebarot ek songho bhikkhu phang guribi, gorot jebe, Buddho asonot batti jalebe, Buddho bondona guribe, tommare bondona guribe, te dangor dara gurinei hobe, "Ma, umuk majot, umuk tarigot, umuk bare, mui tor uddesye dhormo guri di. Tui sini binye ja di ama gorot ei bajje decchi. Ami sekke tor punyo bhag dibo, ei sekke unumodon guri bhag locchi." Udu tui tin bola hobe, sere phang guribi. Sale bhante umuk majot umuk tarigot tore phang gorongor. Ei sere age songho phang gurilo. Te gorot jeinei Buddho bondona gurilo, thammare bondona, te tare thammare phang gurilo. Jotha somoye onusthan sijjelo goi. Te ei se onusthanot je buro bhante poramorso diye, se buro bhante o jiye. Onusthan sej guri roi siyong hei dei, ek sola dibi jemon tani jire jarai. Bile bile te mejbano gorottun ta hiyongot jalloi. Ada podot ikko sigon jero rega, oddek pari oyegoi, pijedi ikko sobdo suni. "Bhante," guri sobdo suni. Picche guri nejadi, oi je ikko buro mile dege. "Bhante, icche jagoloi hor." Ei je dege, ei je ode te muggore bejal no gore hor. Ei, toma iye oye sani oye de je hor, pajar porede. Ei, te mo beutto hotte, ei, "Bhante, ami do prothom bar phang gojji. Ditiyo bar phang no guri de, prothom bar phang gojji ami. Te ete no pelo. Prothom bar tumi phang gojjo bote. Kintu sekke te puk jogune jonmo loye goi. Puk joge punyo onumodon guri no pare. Hono phol no oi. Te punyo onumodon guri no pare, te phol ba punyo bhag no pai. Prothom bar se, iye, dhormo onusthan sej onar poredi puk jugottun pret oye goi. Sei karone se pore onusthan pore thamma iye jele, jumot jele, thammare tuchel haye, me, me, so, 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 sobdo gore goi. Te ditiyo bar guri do, te sekke hi hoide onumodon guri no pare. Hiya? Manuchchuno jemon meeting titing thai, debota guno sani hodokkani joruri hi hoide ham thai. Bises guri joruri ham thai de bile tara iye. Tara rajaboi potti Amucche Purnimat Sudormo sobhat age. Sei sobhat tarattun hamakkai uposthit oi pore goi. He, pholona, mui to tara umuk jagat posting dong. Pod are mane hocche pod degei dibatte ai. Bipodot pojje manucchun bipodot uddor guribatte ai. To daitto paleye no pelai. Saguri gurile jemon protti maj bagane coffee di pore sorkarore, office-ore, report di pore. Ei bhut prettunoro protti Amucche Purnimat tara rajabore se jobab diye gora poribo. Gelle bar hitte noi joi? O Dhormoraj, mo mani hule gedi gune dhormo guri don mor uddisse, sini jiyong indi eno aro. Accha, accha. Ujukto karon dege parile sasti hei no pan. Ujukto karon dege no parile sasti pan. Ei se sastir boye tara sindi jan. Te sindi jiyegoi tumi dhormo guri do, te onumodon guri do, te no pai. Ei siyen olode ditiyobar poredi te aro hi hoide photo udo dujjega. Ei te photo hokke udon, ei boiran jemon ami no degi. Boiran jemon sanjani sukko, ei debotaunor, bhut prettunor hiyeno sanjani sukko sorir. Te siyen olode ami hali soge no degi. Se boiran judi aro guli udo ole, te meg oi. Meg ole ami hali soge degi. Esekke photo yo udi. Oi sero lagi ude oi debtaun hi ude, ei hi ude tara hiyeni sukko obostha ragele, mane hi ude ami no degi, ebong sukko obostha ragele photo yo no udi. Guno gurile te sogodiyo degi ami, photo yo udi. Te siyen ole oi hi hoide, ene bile hi hoide, photo udibar somoy, mane tulibar somoy ai, hissu no thage. Negative wash gurile goi positive, positive de se hamra hamra udede, aja gorom udede. Ei se more degile se photo, iye photo. Te ibe se ari guri dogoi hongor. Age ek somoy ikko phang guriba, te tare phang guri dogoi. Mo bebutto hoide, "Bhante, tara to gurib manuj, tara Santipurot to badi di no paribak ki? Ar sidu bhante guri dile no obo?" "Obo, obo. Pach jon hoite 10 jon phang guribak, Buddho asonot batti jalebak, tare phang guribak, joto somoy guri dibak. Jo guri dobo jo." Te seri guri donnoi, ei se hoide te Memeyo no gore ar, sososo no gore ar, podoyo no ude ar. Tabokko te peye. Ei iyan, ei punyo bhag denar iyan system prosolito oyede, ekkere hi hoide, Bhogoban Gautam Buddhor amol hoide. Bhogoban Gautam Buddho prothom bar jege Bimbisar raja gorot pangot jeye. Ei sidu jeinei je Bimbisar raja Buddho dare siyong dena pore sini orotte. Ei hi hoide Bhogobane abada guri mo gorot elo. Hudu thebo? Uh, mo boj bagano jogar obo. Besi dure noi, besi kase noi. Nogoro kola olo suno no jai. Dhyan sadhana gotte subide obo. Ette jade tar subide obo. Ar mor subide obo. Hot dora jade. Rot gari sale ba iya rasta baneye age. Bhogobane jeni siyen grohon gore de oi, mui tare siyen dan di. Bhogoban Buddho siyen hede ajer bujor oye te hoye, "Bhogoban, mo baj baganan mui ere dan didung sang." Bhogoban Buddho juro guri age, "Oh, lobo dei." Goro bidire jeinei je sona lodoloi pani anilo, sona gamla ekko anilo, gamlabo Bhogoban Buddho mujot padilo. Bhogoban Buddho gamlabo uguredi attan patti. Ei pani dala niyoman Buddho no banai. Prosolon no gore. Buddhor utpottir agedi Bharatborsot prosolito elo. Te siyen eto dosoniyo noi hine Bhogoban Buddho batil guri no de. Te Bhogoban Buddho attano uguredi Bimbisar raja sona lodabot pani dali di. Jo Bhogoban, mo baj baganan Buddho Hurung Bhikkhu Songhore dan dilung, pujo dilung. Buddho Hurung Bhikkhu Songho jothajoggo puribhog gottok, siyot thadok, siyot dhyan sadhana gottok, siyot thadok. Bhogoban Buddho sadu dhormo hoda hoi jiyegoi. Ei sinire do Bimbisar raja gorot hoi hai tum tam nana babotte sobdo gojje. Benne por oye. Bhogoban Buddho je, "Bhogoban, gelle hille mui punyo gorilung, aijje mui dojot porilung." Te Bhogoban Buddho hotte, "O Maharaj, iyun tor Bhobissot Buddho amolor gedi. Mo agedi Bhogoban Kashyap Buddho amolot tor gedini preto hulot pojjonnoi. Ei Kashyap Buddho amolot ikko dayoge ta muri je gedire dhormo guri di, ei tara dibbo hajjo dibbo bostor lab gurinei gotte digine digi, tor gedini Bhogoban Kashyap Buddho bijor gojjonnoi. Bhogoban, pholona dagi do tara gedi punyo guri dinei dibbo hajjo dibbo bostor lab gojjon, preto hulot dugottun mukto oyon. Ami homole preto hulot dugottun mukto obo, homole dibbo hajjo dibbo bostor lab guribo?" Bhogoban Kashyap Buddho hoye, "Mo amolot no heba, mo poredi Bhogoban Gautam Buddho ebo. Sei Gautam Buddho amolot tomar ekko gedi Bimbisar raja gune jonmo lobo. Ei te punyo bhag dile te pebade." Ei se somoyan ek Buddhontor kolpo, Kashyap Buddhor amolodi Gautam Buddhor amol, icche obo, hille obo, bujo. Bacche thagotte thagotte se somoyan hille lungi. Tarar hub aja elo, to tarare punyo bhag dibe. Kintu Maharaj, tui punyo gojjoj bode, tarare punyo bhag no doi. Ei se tore sat dedon di se, ingit dedon di. "O Maharaj, amare punyo bhag de. O Maharaj, amare punyo bhag de, punyo bhag de, punyo bhag de." Te Bhogoban icche dile pebak, pebak, pebak. He sini tara ge pindodan dilo, pindodan dile te holo, "Jo Bhogoban, mui je Buddho Guru Bhikkhu Songho pindodan dinei mor je punyo olo, ei punyo mor ei jonom muri jiye gedi, ago jonmor gedi, ja preto hulot agonnoi, bek gedi berattun ei punyo lab gora tara suge do guri punyo bhag dilo." Bhogoban Buddho sadu dhormo hoda gelogoi. Ei sinire do Bimbisar raja gorot langta bangta iri bire goda raj belle lile doni. Ah, icche do ekkan dosa olo ar. Benne hore lungi aro Bhogoban Buddho idu. "Bhogoban, tui hoyecche puccho bile mui punyo bhag no dong. Sere to more bejal gojjon. Ar gelle to mui punyo bhag dong. More icche bejal gorile." "Maharaj, tui do na pindodan doi, pindodan punyo bhag docche. Tui do habor dan dino doi, habor maga dino desi. Sale icche dile pebak, pebak, pebak." Te sini te bhat pani habor jor pudi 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 bekkani di di. Te holo, "Jo Bhogoban," te Buddho dagi bocchonnoi, Bimbisar dagi bocchonnoi. Bhogoban Buddho dibbo giyane sadi, o Bimbisar dagi gedi berattuni, bekkun lungoni, onusthan sero hittedi toto guri dare dare agonni. Te bana mui degongor, Bimbisar raja no dege, Bhogoban Buddho ekkan riddi udissan gurilo. Bimbisar raja ta gedi berattune degong guri jon udissan gorana sade sade Bimbisar raja di, "Uh, oi diyo, mo gedi bekkun lungoni, dare dare agonni, bacche agonni." huji gurinei te holo, "Jo Bhogoban, ei hana haddo habor suorani mui Buddho Bhikkhu Songhore dan dilung, pujo dilung. Buddho Bhikkhu Songhore dan dinei pujo dinei mor je punyo olo, ei punyo mor ago jonmor giyeti, ei jonmor muri jiye giyeti, jara preto hulot agonnoi, bek giyeti prettune ei punyo phol onumodon guri lab guri tara suge do" guri jon punyo bhag dilo, ta giyeti prettune bekkune sadri jogor pani dile. Ei se onumodon punyor darai te se hoide niki hoi, dibbo hi hoide iya, dibbo hobor ikko bajei dilo. Ei se puklo puklo jam dilak, gadilak, udilak, poro poro beborade habor subor, urilak, pinilak, habor subor uri pinilak, beborade hana haddo, sini helak, hede ajo, lokke lokke guri gelak. Ei se onusthanot Bimbisara Bhogoban Buddho hoyede, "O Maharaj, toma muri je giye dinore idot udile, tarare sip purile tumi je hani hani thago, seri hani hani te tomaro upohar noi, tararo upohar noi. Boronso je hani hani tare khoti oi. Hani hani te tumi are sinde goccho, o, ama muri je giye diune, tara baji thakte tamare amare hodok doye gojjon, miye gojjon, upohar gojjon. Amattun tara upohar gorana usit. Ei tara upohar guribatte songho dan, ostro dan, pindo dan, jiyan paro se dan guri diba, se punyo tara bhag diba. Eni muri je giye dinore prottek upohar guriba. Eni muri je giye dinore punyo bhag dile, ei nijero upohar oi, muri je giye dinore upohar oi, Buddho sasonor upohar oi. Nijor bajede giye din hero upohar oi, tumi jekke hana haddo habor subor bhikkhu songhore dan duo, sekke bus dan dinei ek pala punyo oi. Se punyo ideng noi, ideng noi, dosu ideng do, iyate guri punyo bhag dile, sekke punyo dile ar pala punyo oi. Bostu dan jonido punyo, punyo dan do punyo darai, bajede giye diune nana abot bibot rokka pai, ayu unnoti briddhi pai. Buro une muri gele goi, muri jade, siyen idu guri muri gele, uju guri te sorgot jai. Ei anni guri bajede giye dine upohar oi. Te muri je giye dine sadu sadu guri onumodon gurile, tara beborade dibo, ate dibo sora utponno oi, tara upohar oi. Te Buddho sason heri upohar oi. Tumi je bhikkhu songhore hana khaddo, habor subor, daru dhormo, hiyong mondir dan goro, se sari purotto asroy gurinei tara oi Buddho sason, Brahmacharya acharon guri paron, sil somadhi progga sadhona gurinei guri tara nirmano dikke ogrosor oi paron, Buddho sasono tara duri oi paron. Ei Buddho sasono upohar oi. Ei je jekke pare sekkene ei muri je giye dile aro dan dhormo guri diba. Ei dan dhormo guri dile hono bhorban no jai. Ei jonmo giye din no theleyo, odite jonmo giye di ole than. Mane ole jonmo lole ki, bhei bon attiyo sojon no theleyo, ma ekko bap ekko hamakkai lagbe. Ei jonmo ma bappune amare jemon upohar gojjon, odit odit jonmo jonmo ma bappune amare se upohar gojjon. Ei jonmo ma bappune proti amar, ami, ei jonmo ma bappune amare jemon hojpen doye gojjon, miye gojjon, tara amare upohar gojjon hine, tara amar proti amar ekkan daitto kortobbo roi jeyegoi. Tara muri gele, tara iya, preto hulot dugottun mukto guribatte punyo guri dena. Ei odit odit ma bappune proti amar se daitto kortobbo roi jeyegoi, tara ode punyo bhag dena. Ei senotte ai, ei jonmo muri je giye din no theleyo, odit muri je giye din thalloi, ei siyen ole palloi. Ei se hoite Bhogoban Buddho amol hoite, ei Buddho sasonot, ei punyo bhag dena iyen procholito oi ejer. Ei je nana prokar chorai uttorai par onei, te hi hoide iya ei Vietnamor Vietnamese idu tara onno prokare tara degi chorcha oi. Ama Changma une jannire muri je giye diye, guri diye no uddese akbare boi don. Ei Vietname tara akbare boi don. Bosora tin bola sosanore akbare boi don loi. Ar proti ghorot siyong don. Siyong dedok, akbare boi dedok, tara ke kirtan montro pat goron. O Buddhor kirtan montro boi. Tara bhante tara sigei don. He, ami jekke sigon sigon elong, baba loi ma loi bari dukko tuli dhan sul tenga poije hameyon. Tara no hine amare habeyon, tara no hine amare uriyon, tara no hine amare pineyon. Lega pora sigeyon, dhon sompotti jori don. Se upohar gojje ma bun ikke muri jeyon. Hudu agon no udine. Tara jidu te dakkoi sat, tarattun pet purele jate hebar no para. Amattun tara protidin aji siyong dena usit. Bosora di din bola akbar dena usit. O baba loi mama, iyottun hiye goi, iyottun hiye goi, iye. ecche don, hille don, pujjo don, kono na kono somoy bele tara mon ekkan norom oi udi. Hite norom oi? Ma bap baji thatte jettoman sik puri, ma babore. Muri gele sittuman sik puri. Ma bap baji thatte hite hom sik puri. Ma bappune duye miye jemon goron, uar jemon goron, ekkena bul digile oda hon. Te hojpana batte batte homi jai. Batte batte homi jai. Dolbi, mama oda hode o. Mama tara oda hode. Mama tara oda hode na. Gali de. Gobe de. Lega no porile gobe de o. Lega no porile gobe de o. To mama. Ei sene hi hode, baji thatte ekkena sit puri batte batte homi jai. Te muri geleyo do se goban hei no pai. Sekke sit puri bare ar bare, bare ar bare, bare ar bare. Ei se mone ekka norom oi jai oi. Ei se tara mone bile ejede. Ei, te hi hoide, ei, bana muri jiye ma bune amare upogar gojjone. Bajede hutto jede moje moje bebune amare upogar no goron. He, gojjon. Ei muri jiye bajede bekkunore ami kintu gotha puribo. Muri gele akbare hoi diya puribo, siyong diya puribo. Baji thele sigun ade ade bhat pai habor seba jotton diya puribo. Ei muri jiye baji bekkunore tara kritoggo. Ei se kritoggo culture-an bappottun po sige, pottun nadino sige, nadinottun po jalloi tara se 500 Tezpur culture. Ei se hoda 2014 salot Vietnam-ottun firi furai Dhaka deggo ubo muje hor hine hotte. Oi hor bhante, ama biye bo ekko biyan mile age. Hi hoide, ama dada loi mela ono 6 bojor pore ama baba mojje. Ama baba mojje, ei benne porole ama biye bo apple homola biscuit tuli de. Bodo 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 gore. Te indi undi ham guribogoi. Hakke pore te bodo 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 guri lami anibogoi. Te yo hoi ta bo jane habai. Tara han siyongani han. Te bichar ai sigun hi? A soroda re bukti gorong ai. Iya, mui jekke boichong, mo sogor sekke pension jiyegoi. Mo sogor sagori gojje tenga loi mui ek goraj bhat hei no pang. Mui hene bole mo sogor mon ekko de hebi. Mo sogor sagori guri guri mon ekko de sigun duri bhat habeye, habor subor pineye, daru doma habeye, lega pora sigeye, sagori bagori duri di. Mon ekko sagori gorer, hebar okto guri thai do icchu. Mon ekko sagori guri guri more uar gorer. Mo sobo sagori guri guri mon ekkore uar gojje. Suda mo sobo more uar gorer. O, madi ugure table, table ugure chair-an. Suda chair madi ugure. Jukti bide se jukti tara manon. Ta sobo bile than ekkore uar gojje, than ekko tare uar gorer. Suda ta sobo tare uar gorer. Tara ekka akkol lamba. Ami sabo ekka akkol madi. Sor, ma ba sor suri hi ude. He tok uar pelayo, adi ide no thai. Sade, te prottekko bhabe hi ude, sor bo te aro uar no pai. Hintu se uar an bile than ekko biye, than ekko te par. E thane, ta sor bo te par te hote. Tara ekka akkol lamba. Senollai se kritoggota culture-an ai. Mane hi hoide, je family-t thai, je somajot thai, je jadot thai, sei family, sei somaj, sei jattune ekka santiye than. Ei Vietnamese-une tara paribarik bhabe somajot thai, khub santiye than. Kintu se culture-an Japani-unor nei. Ei Japani-une eto unnoto, bole binne hongotte bo, iti America hi unnoto, technology dik diye Japan besi unnoto, ba bathroom iye bek, tui jiye sede sak, mane tara iye hub, mane hi de standard hi de iye technology tara iye, tara besi unnoto technology dik diye. Ar hi hoide sringkhola dik diye tara besi hi hoide sringkhola gotton. Ba. Kintu ekkan dukkor bisoy, adi ham, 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 ham gotte gotte ma bap sor suri tala jo guri no paron loi, bhat pani habor seba jotton hissu di no paron loi, no paron sotte no paron, hello guri thenge bhat di no paron. Iya, o do haber saber sat tala di no paron loi. Ta hello guri thenge bhat di no pare, pare. Te hitte no don. Ei tara sigon sigon goran hinonne besi dam sidu. Gor ho, gari ho bekkani dam. Te se bade hi hoide, macche ole je beton pan, ei kisti de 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 de, bej bak puron loi dibo guri thalloi. Sittu jodi ikke ma bap sosuri dile, tara hom hebar. E bej guri hebatte ei no dun. Dile paron, hintu no dun. Te se no dena se hoide tara posorette siyen to degon, sunon sigon. Babaloi mama, ajuna noi dere, hoboro no dor loi, bhat pani habor jor, ei ba hissu no dor loi. No dor loi, hello guri thega bade no dun. E ami dangor ole, baba dai buro ole ami tara hissu no di. Ei je sigon okritoggo sigon. Aro hi hoide okritoggo ole obaddo oi. Ei jabani po saun, obo obo ullu. Se hi, mane ei je eto unnoto somriddhir moddheyo tara ei je paribarike saba ekkan duk, ekkan duk, mane ei duk, oi duk, sobse hanu se duk olode posa hoda mane no parana. Domonti. Ma baba da doro. Duri gesi. Bujhode? Ma baba da dora pore. Ajonor hoda dora pore. Nohole jibonor moddhe unnoti guri no pare. Ei. Te sene ole ma baba da dora. Tara hobor pan do. Hi gurile pojje pare, hot guri pojje pare, tara hobor pan do. Tara do sini bereye jaga sini. Te tumi do ebo da je berelo de. Songsaro je hotta nai. Tumi hoide, "Ami hi hoide, iye puri, mane hi hoide, college-ot puri, varsity-t puri, ami bek hobor pei." Noi, bohut kichu age aro. Tomar ojona de, sibe onek kichu age. Se bhulani noi para, ei ma baba ajonne tara degi don si. Tara dora pore jodi. Ei hi hoide, oi no dhurile bhul bej oi oi. Bhul gotte gotte, otte otte hi hoide, jul juge jai oi. Ar unnoti guri sujug no thai ar. Ei jenola hi hoide, ma baba hoda dhurile suge suge manuj oi pare. Ma baba ajonor hoda no dhurile ai, manuj ole duge duge manuj oi de. Ei kritoggota na, ge hi hoide grateful na ai. Ibe olode hi hoide, ule budo hoda hobor ai. Ibe bhalo but, tomare upokar guribo. Hi hoide, ungrateful ona, okritoggo ona, ibe harap but. Bare buttune jani ama upodrob goron, ama mono bidire but agon. Hi? Alsi but, huttri but, rago but, lubo but, pijume but. Bare buttuni ei Buddhor sutro, Buddhor montro loi dabe pare. Kintu bidire buttun Buddhor sutro loi no jan, Buddhor montro loi no jan. Rago buttun dabebatte Bhogoban Buddho hoide, tottun moittri bhabona gora puribo. Mile mile somajje, morode morode somajje. Ja somajje ittun pholona sugi ok, nirog ok, pholoni sugi ok, mui sugi ok, nirog ok. Ani jo thik ete boi thak puri sob somoy moittri sinde gurile, atte guri rago butto te hi hoide de jai oi. Te hi hoide ei onitto onatto bhabona gurile, bidya onitto stroke gule jiyegoi. Idu tuli patte noi. Dhon onitto suru dada ani gele guri hoi loi. Jon onitto osuk ole pire muri gele sunyo gele goi. Rup onitto osuk ole sundire bandire de. Saguri pode pode bek onitto sindi gule. Ohongkar butto de jai oi. Te pijume but hi? Oi hi hoide? Hojpeye manuccho sompotti ni dutte. Hojpeye manuccho hoda hoda ajabari tulona olode moitri bhabona. Hojpeye manuccho sompotti tulona olode mudito bhabona. Ei mudi bhabona guri guri tele pijume butto de jai oi. Ei poriyogan de no parile, se sitto bolo ai. Se bole janyeng majon uri hedo jat. Ede dine dugot thadi. Iya, tattun joto sompotti tok, te poriyo sompotti de de duk padi. Ei jene pijume butto, hi hoide, Buddhor montro no jai, Buddhor sutro no jai. E bhabona gora pore de hoide. Ei je butto dabi dibatte ai, ei je hoide, ei butto dai, bare butto dabi dibatte ai, ei je hoi sutro hoye. Ei Koroni Moitri Sutro, Adani Bhumi Sutro. Iyen Bhogoban Buddho pujjo bonade amare hoye, prottidin benje bile gorot pat guri Buddho bondona gorar poredi ei tinno sutro pat gurile Buddho bodar upodrob no oi. Khondokpur pat gurile Satsarar upodrob no oi. Te siyen bare butto dabi siyen guribade. Te mono bidire buttun, huttire butto, e moitri bhabona guribe. Pijume butto loi mudi bhabona guribe. Te oi, bare buttune joto upodrob goron, bidire buttune bej upodrob goron aro. Rede rede no doro. Siye hoide bhoyonkor aro. Bujhode? Tumi hi dobotte, tumi ullo botto loi, alsi botto dabi diba de. Ma bap ajolo no hoda ullo no hoide de. Di jogi den. Te hi hoide ei, mane hi hoide alsi botto dabi diba. Te ine dabi diba. Ei puribo, puribo, porasuna goro, porasuna goro, porasuna goro de. Te amar do bhat hebar okto oye do. Te bekkune ajjur goro ho. Mayaṃ bhante saṅgho, idaṃ me dānaṃ, idaṃ me puññaṃ, āsavakkhayāvahaṃ hotu, sabba dukkha vinassantu, nibbānassa paccayo hotu. Bhante saṅgho, ecche amar sanghor uddecche sangho dan, osto poriskar dan, pindo dan, nana babotte daniyo bostu danor punyor bole